Hello dear conference guests, my name is Elisa G. Ómarsdóttir and until about 2 months ago I was your typical average Icelandic teenager with your typical Icelandic teenager problems. But that all changed when my good friend and Prime Minister, Katrín Jakobsdóttir and I had a little friendly chat on the sidelines of a junior football match. Elisa G. Þetta ekki þú? Heiðu, gaman að sjá, ég heiti Katrín. Ég er forsætisráðherra og ég er að sjá heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Þau eru í forsætisráðuneytinu. Og þú varst einn af þessum 80 sem sóttir að fara til Úganda. Já. Og tekin í viðtal ásamt 4 öðrum. Og ég ætla bara að segja þér að þú varst valin og ert að fara til Úganda. Ég er ekki að grínast. Being selected would entail being the main character in a documentary revolving around the trip. The purpose of the documentary was to compare the life and living conditions of Icelandic teenagers on one hand and Ugandan teenagers on the other. Out of the 17 development goals of the United Nations, 2 stand out for me personally: gender equality and quality education. But I needed to see things for myself and experience them firsthand to really understand. And I think it is safe to say that the trip has changed my attitudes towards life forever. Ísland vagnar hérna á K100. Já, ég er alveg vaknaður. Ég er bara í miðri spjall. Og ég vildi bara, ég var í 15 ára, þá var ég eftir að senda mig til Afríku því að það verið að leita að 15 ára barni til að senda til Afríku. Sigtryggur Magnússon. Við á Hvításunum höfum verið að vinna með utanríkisráðuneytinu og síðan RÚV núna. Við erum að leita að unglingi sem er opinn og er svona óhræddur að sýna tilfinningar og við getum upplifað í gegnum hann. Og 2003 var bara einhvern veginn árgangurinn. Já, það er lengi fín tími til að gera það. Ekki of ungt og ekki of gaman. Hæ, ég heiti Elisa G. og ég er 15 ára nemandi í Réttarholtsskóla. Ég spila fótbolta og hef gert það í 11 ár og er nýlega hætt í samkvæmsdansi sem ég æfði í 10 ár. Hætti, ég veit þú byrjuð. Það eru margar ástæður fyrir því að mér langar að fara til Úganda, en burtséð frá því að þetta væri ævintýri sem ég hefði aldrei látið mig dreyma að fá kost á, þá er þetta tækifæri til að gera heiminn að betri stað og láta gott að sér leiða. En svona sjónvarpshliðin, heldurðu að það eftir að hafa einhver áhrif? Ég held ekki. Nei? Það er eiginlega svona draumastarfið að starfa fyrir framann myndavél á sviði, þannig að... Áttu öll með að sjá tilfinningaðina? Já, ég myndi segja það. Fann að gráta í bíómyndum. Það tók sér tíma, get ég sagt ykkur, sko. Fann að gráta, ég er mjög stolt. Er þetta í gangi? Svona. Það er hann. Ítu þetta aftur á hann. Já. Ok. Í dag er 19. ágúst. Ég var að fá að vita áðan að ég var að fara til Úganda. Dagurinn byrjaði bara mjög venjulega. Ég bara vaknaði og ætlaði á æfingu og svo bara mætti forsætisráðherrann og við ættum gott spjall. Ég vona að verði frábær upplifun. Ég efast ekki um það. Til hamingju. Takk fyrir. En fyrirgefðu að við séum að koma þér svona óvart, þetta var gert í samráði við mömmu þína. Ég trúi þessu ekki neitt. Þetta er svo spennó. Hefnilegu búr. Það eru tæpar 2 vikur síðan ég fekk að vita að ég var að fara til Úganda. Ég er að meðtaka þetta. Þetta er að síast inn. Fór með þessi grátt á grátt í tilefni. Það er nú ekki alla daga sem að fara að sjá
Grátt á grátt í sjónvarpi. En sannleikurinn sá að ég fékk það verkefni bara samdægurs og ég var valinn. Þá fékk ég þessa myndavél sem ég að tala við ykkur í núna. Og átti svona að taka svona vídeódagbók. Ég að fara á æfingu, hún svolítið sein. Bless! Við erum að fara í bólusetning á morgun. Svona, þá er þetta bara klárt. Svo sprautur í gær, ég er bara mjög góð í hendinni. Sjáið, ég get svo að gera svona. Aftur að fara að sofa svolítið seint. Hún er 20 mínútur í 11, ég á eftir að græja mig. Ok, þá er húðrútínan komin. Nú förum við í að busta. Þetta er svona piparmintuspray fyrir þreyttar lappir. En þar sem að við viljum ekki að þið hættu að horfa, þá ætla ég ekki að setja tærnar mínar í mynd, sko. Svona fyrir ykkar eigið öryggi. Frammi. Kynna að gera hója! Hója! Inga Lilja, þetta er pabbi. Og þetta er bara öll fjölskyldan. Við erum að fara á Bessastaði. Hey, þú hérna! Guðna. Ég er að fara að hitta félaga minn Guðna. Við ætlum að ræða daginn og veginn og heiminn og jörð og geiminn og heimsmarkmiðin sem þetta snýst nú allt Túristarnir sem að fá ekki að hitta Guðna, sko. Það er ég. Góðan daginn. Blessaðu sæl. Þetta er langur óskalisti heimsmarkmiðin og er eitthvað sérstakt sem heldur að við getum lagt mest áherslu á hérna á Íslandi? Ég á svona 2 uppáhaldsmarkmið sem eru kynjajafnrétti og menntun fyrir alla. Já. Það er svona, það er mest mín. Svo náttúrulega vatnið og hungrið, en þetta var svona tvennt sem að... Já, ég styðji fullkomlega. Það er náttúrulega erfitt að gera um milli. Útrýma fátækt í heiminum, hungri, bæta stöðu barna og svo framvegis. Þannig að við skulum bara vinna saman aðeins öllum. Hæ, mjög busy dagur í dag. Við hittum Guðna forseta, spjöllum daginn og veginn, sá Bessastaði og svona alls konar. Þegar við vorum búin að því, þá fórum ég og mamma niður í utanríkisráðuneytið og hittum ungmennaráðið þar og svo löpum við yfir í þetta hús og sáum svona vegg með svona öllum markmiðunum á og ég fékk plakat sem er þarna og það er svona með öllum heimsmarkmiðunum á sem ég átti að hengja upp með svona kennaratekja. Eru þið tilbúin? Það var að ná þessu markmiðum öllum fyrir árið 2030. Mín svona uppáhald, menntun fyrir alla. Það er eitt svona markmið sem ég á tengja mikið við úti í Úganda. Af því ég er hérna að fara að heimsækja skóla og svona. Og þetta er eitthvað sem að við hérna á Íslandi tökum sem bara sjálfsagðan hlut. En úti í Úganda eru ekkert allir sem að fá menntun og þá sérstaklega stelpur. Svo er hérna númer 6, hreint vatn og hreinlætis aðstaða. Það hafa ekkert allir aðgang að hreinu vatni eða þetta er svona mest uppáhalds held ég. Jafnrétti kynjanna. Og fá ekki allir eins menntun bara út frá því hvort sem að það er strákur eða stelpa er bara eitthvað sem að er mér persónulega finnst eitthvað mjög furðulegt og það sé ekki búið að breyta núna í dag. Ég held að séu 75% kvenna út í Úganda verða fyrir ofbeldi, einhvers konar ofbeldi. Það er rosalega hátt hlutfall. En þetta er eitthvað sem að allir geta unnið að. Hversu ert í heiminum eða hversu mikið pening þú átt. Bara vera góð við jörðina. Ég er að fara í afmæli til Queen Ragnheiðar. Miðvikudagur morgun. Vitið hvað það þýðir? Vitið hvað það þýðir? Ég byrja 10 í skólanum á morgun. Það er alltaf gott að hafa eitt svona dag í vikunni, sko.
þetta í svona góðar 4 mínútur og nákvæm hvað hann ætlar að fá sér. Ég ætla að hjálpa þér að gera þetta skemmtilega. Læturinn vilja standa og hreyfa mig. Ég þóði þreytt. Hvað ætlaði ég að segja henni? Þegar... Þannig að ég er að fara að sofa núna, helst í gær, og það er vika í brottför. Gott fólk. Ég er búin að þurfa að læra alla vikuna, ég er samt búin að fresta þér svolítið mikið. Ég ætla bara að segja það, ég er með bullandi frestunarnálæti. Já, þannig ég þarf aðeins að fara að rífa mig upp á raskatinu í lærdómnum. Mjög upptekinn dagur, upptekinn í gær, sko. Ég fór út með hundi minn. Kúka meira. Svo fór ég aftur í bústaðinn. Hvað? Í alvörunni. Yngri systkina maður. Á fundinum í gær fengu alls konar svona punkta hvernig við eigum svona að vera út í Úganda, svona klæðnaður og svona líf gegn ykkur og svona. Ég gleymdi að segja, þegar voru búin í Hvíta húsinu í gær, þá fór ég útvarpsviðtal. Ég er á leiðinni í viðtal á Rás 2. Klukkan er hvað klukkan? 7. Ég ætti að vera sofandi. Fyrsti gestur okkar sem er væntanlegur núna korter yfir er hún Elísa Gígja Ómarsdóttir, því hún er 15 ára gömul og var valin í þessu verkefni sem við kynntum hérna fyrra árinu. Ég er að fara í útvarpsviðtal með bókina mína. Ég er svo mikil fyrirmyndarnemandi. Hvernig leggst þið í þig? Bara mjög vel, sko. Ég er bara spennt, sko. Mikið fólki að spyrja hvort ég sé stressuð og ég alveg, á ég að vera það? Það er ekkert stress í gangi, þannig ég er bara spennt, sko. Hæ. Ég var í litun. Frænka mín er förðunarfræðingur og ég og mamma vorum bara, hún var bara að leita brunnar og við fengum að lána tösku hjá henni að því við erum að fara til útlanda. Útlanda, ekki Úganda, eða það líka. Já, ég er ekki byrjað að pakka. Ætti að vera að byrja að pakka. Ætti að vera að byrja mikið að pakka. Byrjuð mikið að pakka. Já, það er setning, skilur, en ég er ekki byrjuð og ég bara á eiginlega ekki fötin sem ég ætla að pakka, þannig að ég eftir að kaupa föt til að fara. En eins og heyrið, þá er fólki hérna á heimilinu komið í smá tímaþröng með þetta allt saman. Ég og mamma erum alveg hérna farast pínu. Ég eftir að gera svo mikið. Og ég var að fá þar fréttir að það spá rigningu alla 10 daga. Sem er ógeðslega spennandi, af því að, þú veist, hver elskar ekki rigningu? Ég veit að ég elskar rigningu. Jesús minn. Í dag var fundur niður í Hvíta húsi sem ég var þetta ekki á, og meta stöðuna, hvort ég væri að fara eða ekki. Tear gas and live bullets rocked the streets of Kampala, the capital of Uganda, today. Police and army took on rioters who were protesting the lockup of musician turned MP, Bobby Vine. Bobby Vine, sem er stjórnarandstæðingur og tónlistarmaður með eitthvað vesen. Nei, ekki vesen. Hann er ekki hættulegur, en hann er svona á móti ýmsu sem er að gerast í Uganda og ekki mjög öruggt að vera í Kampala, höfuðborginni. Þannig að við erum bara að bíða eftir fréttum. Það er spurning hvort ég geti gert þetta í Uganda. Hlaupi bara í kranan og fengi mér vatn þegar ég er þyrst. Nýjustu fréttir. Við erum að fara til Úganda.
allir bara góðir þar. Það er allavega nóg öruggt til að við séum að fara. Mjög spennó. Við erum að byrja að pakka. Ættum að vera lengur byrjað en það er annað mál. Keypti nokkur smá föt í dag. Nokkur föt, segir maður það? Pottið ekki. En já, þannig að við erum bara getting started. Allt og seint. Smá stress í mönnum. Við erum búin að tína fullt til. Mér í þvotti. Ég er svona móð því ég var að slást mömmu. Hún rændi peysinu minni. En ég er að fara út í fótbolta með Ástu. Þannig að við sjáum síðar. Hæ! En ég ætla að sýna ykkur þessa myndina. Hún heitir Friður og ég er að fara að hitta hana út í Uganda og eyða með henni einum degi. Hvernig segja maður svona Uganda-menn? Þú veist, Íslendingar, Bretar, Normenn, Svíar, Ugandar. Ég ætla bara að skjóta að sé ekki orðið yfir þetta. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá lífinu mínu. Nei, ég er sem sagt hérna flest alla daga. Siti hérna einir hjá mér eins og ég eigi enga vini og tala við ykkur í myndavélina. Í fyrsta lagi, ég á vini. Svolítið. Já. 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 Ég ætla að vera honum í svo. En það lúkkar pínu að segja ekki vini og einu vini minn sé bara hérna rúmið og skápurinn og veist. Þetta er lögður. Við erum að fara í nótt og ég ætla að slökka á þessari tónlist. Augnablik. Ég var að byrja hérna að tala, svo ætla ég að slökka á þessari tónlist. Gerði það og fór svo bara að gera eitthvað allt annað, sko. En ég er að pakka. Amma og afi komu og sögðu bæ. Ég vildi sjá hana. Vinkonur mínar komu. Oh, you're 7. Hey peas, these are my friends. Hi. Ég er svo vandrarleg, getur þið ekki? Sorry, hvað er þetta? Ég ætla að stuppa þér. Stuppa þér. Ekki þjóðsvík. Nú. Ég hafa næst að vera Uganda. Við erum hérna á Íslandi og frá Íslandi erum við að fara að fljúga til Parísar, sko. Og þaðan, frá París, erum við að fljúga til Kenya, sem er hérna beint til hliðina á Uganda. Og þaðan förum við svo á áfangastað. Þannig að við erum bara tilbúin í 24 tíma ferðalag. Svo óhætt að segja það. Það gerðist. Já, það er ekki mikið stuð og leiðin til fósitans. Ástæðan fyrir því er að klukkan er 5:30. Við erum í Keflavík, sjáum ljósin. Það sjáum ljósin. Stutt stopp í Frakklandi, við erum í París. Við fræðingarnir smá að svíkja okkur. Það var spáð sól. Heldur betur ekki sól, ég get sagt ykkur það. Í kvöld held ég, það fljúgum við til Kenya og stoppum þar bara mjög stutt, bara 55 mínútur eitthvað, þannig við erum bara að hlaupa og þar er bara stutt flug til Uganda.
rúlluflug framdann og menn eru spenntir. Better check the sound, cause I break these boys and I wreck this town. I'll steal your toys and claim your ground. I'll steal your toys and claim your ground. Við erum í Kenya og það var seinkun á vélum okkar frá París. Þannig að við lentum eiginlega of seint í Kenya og svo týndi ég vegabréfinu mínu. Það er ekki svona í Japan, þetta eins og. Og ég meina... Hvar var hann? Það fannst. Þannig að það tók líka 20 mínútur að finna það. Jesús! Svaka vesen. Og svo var fáránlega löng röð í securityið. Svo komum við í vélina og það var bara að loka á nefið á okkur. Þannig að við mistum af vélinni og erum núna að bíða á flugvellinu í Kenya eftir næsta flugi sem var 4 tímum seinna. Þannig að við eigum flug eftir klukkutíma held ég og erum búin að bíða inn í 3 tíma. Ég hef alltaf búin að sofa í 28 tíma. Ég er raddlaus. Og ég er væga sagt þreytt. Ég er alveg búinn, sko. Erum við loksins að fara í flug? Ég er svo þreytt. Þú getur alveg sagt að ég sé búinn að vaka eiginlega næstu í 2 daga streitt. Myndir ekki næstu segja það? Algjörlega. Algjörlega. Hvort er flugstjórinn illa sofinn, eða drukkinn. Hann er bara að fljúga í hringinn, hann er svo að sjá hringinn. Slata Playboy. Makagaguma, aborganda, makagaguma, aborganda, makagaguma, sheja kambeha, aborganda, makagaguma, nguna kora mahangahi, makagaguma. Við erum lent og auðvitað gleymdist einn taska. Ég meina, hvað væri ferðalag án týndra taskna? Var þetta rétt fallbyggt? Ég er nokkuð vissi það. Wow! Chechibo gacho, mukulu na moto, eno Kampala. Chechibo gacho, mukulu na moto, eno Kampala. City boy, big this beat. Eno Kampala. All over the world I'm choosing Kampala. Looking so fresh and clean is Kampala. Wherever I go, he is Kampala. Við erum komin til Jinja og ég er eitthvað beyond þreytt. Ég er búinn, sko. Lúka frekar vel á meðan við hafa verið í 36 tíma ferðalagi. Nei, þetta er eitthvað skrítið, sko. En ég ætla að taka þér úr mér, færi sturtu og svo erum við að fara að borða. Svo held ég að færi bara beint upp í rúm þegar ég er búinn að borða. Oyon cheng shere che katere bembe. Oyon cheng shere che katere bembe. Oyon cheng shere che katere bembe. Kekirumente ni kekirumoma ne kirumente. Omukazingende. Tata omukazingende. Er ekki þriðdagur? Jú, það er Ég hef ekkert sko hvað dagur í dag. Þú fórst á stað á sunnudagsmorgni. Já. Já, þriðdagur. Passar. Það var smá þreyta í mönnum.
Það er mjög skemmtilega að syngja lífið. Hefur þið tekið eftir því? Já. Þú ert ekki að tengja við mig hérna? Jú, Ok, það er gott. Við vöknum 8. Þá sé þetta erfitt að bara morgunmat líka því að mér leið ekki mjög vel í morgun. Ég er með hósta og hálsbólgu og mjög raddlaus. Svo erum við komin hérna eitthvað lengst. Ég veit ekki hvar við erum. Og erum að fara að hitta Frið. Farðu undir korfuna, farðu undir korfuna. Það er alveg erfitt að sjá þetta og svona. Ógeðslega ósanngjarnt. Mér er heitt.